Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче авӑн уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Раҫҫейри халӑхсен литературинчи чи пысӑк ҫитӗнӳсене кӑтартас тӗллевпе фестиваль уҫӑлнӑ. Вӑл вуннӑмӗшчен пырӗ. Пирӗн республикӑран унта хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарма тата чӑваш чӗлхи ҫинчен каласа пама Марина Карягина поэта йыхравланӑ. Ӗҫтешӗмӗр паян Мускавран сюжетпа таврӑнчӗ. Пилӗк кун хушшинче нумай нациллӗ Раҫҫейри тӗрлӗ халӑхӑн литература талккӑшӗнче тунӑ чи пысӑк ӳсӗмӗсем ҫинчен каласа пама тӗллев лартнӑ фестивале кӗрлесе тӑракан Пӗтӗм тӗнчери вӑтӑрмӗш Мускав кӗнеке курав ярмӑрккипе пӗрле ирттерме шутланӑ. Ҫавӑнпа ӑна Роспечать тата Мускав хулин ертӳҫисем, ОГИ, чӑвашла тытса каласан, пӗрлештернӗ гуманитари издательствин пуҫлӑхӗ уҫрӗҫ. Проектӑн тӗп редакторӗ Максим Амелин каласа панӑ тӑрӑх, 2015 ҫулта литература ҫулталӑкӗнче пуҫланса кайнӑ юхӑм Раҫҫейри тӗрлӗ наци литературине тата сахал йышлӑ ҫырулӑхлӑ халӑхсене тӗпчес ӗҫ ҫаплах малалла пырать. Ҫак фестивальте кӑҫал ҫуркунне кун ҫути курнӑ поэзи антологине чӗррӗн янӑрама май пани Кунта нумай чӗлхеллӗ Раҫҫей сӑвви-юррине итлеме, вӗсен чӗлхипе литератури ҫинчен ыйтса пӗлме, ҫӗнӗ кӗнекисене туянма май пур. Поэзи антологийӗ вара фестивалӗн пӗрремӗш кунӗнче иртнӗ Ҫулталӑк кӗнеки наци конкурсӗн гран-прине тивӗҫрӗ. Пирӗн пӗлес килет, чӑвашра мӗнле аталану пулать, мӗнле мӗн ҫыраҫҫӗ, мӗн шухӑшлаҫҫӗ хальхи вӑхӑтра ҫыравҫӑсем. Мана хамана кӑсӑклантарать хальхи вӑхӑтра чӑваш тӗрри, чӑваш чӗлхин историйӗ, чӑваш халӑхӗн аваллӑхӗ, чӑвашсен ӗлӗкхи турӑ йӗркипелле пурӑннӑ хамӑрӑн мӗнле йӑла-йӗркесем пулнӑ вӗсене тӗпчесе пӗлетӗп эпӗ. Паянхи кун Раҫҫейре 193 наци ҫынни, 270 тӗрлӗ чӗлхепе диалект, утмӑла яхӑн литература чӗлхи шутланса тӑрать. Чӑваш халӑхӗ ҫӗршыври чи йышлисен ретӗнче. Мускавпа ун ҫывӑхӗнче 50 пине яхӑн йӑхташӑмӑр пурӑнать. Тӗп хулара тӗпленнӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Елена Соловьева фестиваль хӑнисене халӑхра анлӑ сарӑлнӑ илемлӗ чӑваш юррисемпе паллаштарчӗ. Юрӑҫ пулнӑ май ӗнтӗ ҫакӑнта юрлама чӗнеҫҫӗ. Яланах мана пур ҫӗре те мӗнле каламалла, тӗрлӗ халӑхсем, тутарсем, марийцем, Украина халӑхӗсем, вырӑссем те, ну ытларах вырӑссем чӗнеҫ ӗнтӗ. Ытларах вӗсем чӑвашла юрлама ыйтаҫҫӗ, чӑваш халӑх юррисене питӗ килӗштереҫҫӗ. Фестивалӗн символӗ тӗрлӗ халӑх тӗрӗ эрешӗнчен ӑсталанӑ вут-кайӑк. Уява хутшӑннӑ поэтсем юмах кайӑкӗн тӗкӗ ҫине ыр сунӑм сӑмахӗсем ҫырса хӑварчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Александр Куприн.